manda y'igitondo. J'ai profité de l'occasion yo gutangariza umuntu yitwa Pamela Sanbarati, yo gutangariza icyitwa umukene, yo gutangariza umugabo w'umushomeri, yo gutangariza agasuzuguro, yo gutangariza ururumba, yo gutangariza indwara n'ibyaduka, yo gutangariza umugabo w'ituza ko ibyo bigiye kuba ova. Wami warabaye gusenga wakoze amafungo sakama gusuzugura abantu baravuze ngo Imana usenga ihehe, abantu bavuze ngo kohereza amashure kutabona akazi, ko umukobwa mwiza utarongorwa, ko nawe ngo utaronka umwana. Imana yawe igiye kugaragara mu mbaraga zawe. Imana yawe ari we wanje ukwezi k'umunani ikibazo bamufita ova. Imiryango bataciyemo Imana y'ijuru ukwezi kwa gatatu 2019 entre le 26 et le 30 Imana ikora mariage. Ukizandika kila na misi iko kiandika na ndabona entre 26 et 30 ndabona umuntu mariage n'umuntu afise umwana w'umuhungu amurongoye.
espericando la barriga di loro. Agomba gusarura. Urashobora kugabanya ibyuma. Amen. Numvise manda yindi. Uyu musubira mu buzima. Manda binti. Imana yambwiye ngo inibutse kubera isengesho amazi yariko arasenga. Amazi yariko arasenga isengesho rivuga ngo Mana unzanire umugabo anyemera mfise umwana kandi Imana w'umuhanga. Listen to me. Usenze kurasarura. Ntabwo yasenza kugwa mu isoni. Amazi y'agasenga fukamye ndagorana. Hallelujah. Ari mu amazi yamuseresa. Ariko amazi yasenga mu Mana. Ninde yemera? Uzoba umugabo azokundira umwana wanje. Imana ngiye ngo yibisiyo sengesho ukwezi k'umunani gatandatu. Izina rya Dikirundi Ngabire Imana yakubariye. Imana irambwiye ngo imuhaye umugabo ukunda agukunda igihugu cyawe. Ukazaho kirabeza. Ukwezi Imana ikubwira. Ukwezi Imana ikubwira. Haje umugabo